Anon Rongphar kedo a-quarter ahem me chodet. Arkoi niphai 18 ajo jirlo porphai 1:30 apor malom kopi koson pen lone Anon Rongphar kedo ahem mate alangli quarter me chopidet. Labangso ahem me kecho along penang an ahormu nahokdunlo. Lapen non kevangji KYF along kejordunji pu kirim kebitang ahormu anta me chopon-iklaplo puta ahem asor pen than nangpachinidun. Alangli rong binong lake Satgaon Rongkuroi, non amat Baithalangso PWD department alongsi 4 grade chokamar avoreng klemdunbomsi dak quarter along. Anon Rongphar alangli methang sitame gas cylinder kepajokdunji pu ajok pen kedam bor-i pen ari ahai sitame amek angselo. Non amat alangli Baithalangso medical alongsi se chelangponbom. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkelo birta, Malong News. Ako koson pensi labangso ahem me kecho longpoplo? Ajo jirlo bai 1:30 amat mek jangkriplo, thek-un-edetlo. Amat koson pen tong me kecho lone methang mata chinidetlo. Ne paghor arlo pine me kepakar kang lason do ma? Paghor arlo abangke me kepakar tang abang ave, gas use bom mati. Gas si lapu bon cheklo lapu. Nanglitum chechini pen kosonsi laso ame kethur longpoplo? Me kethur longpop athe mane ajo mek jangkriplo, chechinidetlo. Koson pen tong me kevang pen, koson tong me kechodet lone labang ke thek-un-edetlo. Ne gas on kang ang lason? Mane gas abangke pine kitchen along kitun kedang jongsi tang-etlo pute gas ke bon chek tilo kaita. Ante labangso me kechopon along kopipi ahormu si nahokdun-iklo nanglitum? Kanahok abang adu-olo. Nanglitum matheklonglo, pine fridge tho, ting dam ichi-etlo, lapen la kitchen along kitun abostu anta me chodun-etlo. Lapen la festival along hoton abang ta 90 ne 100 ne abostu abang chodetlo, hoton beleng hekrum anta. Tangte nanglitum jongjong kematha pen mane lason tong nangkeklem pu lason kematha do nanglitum? Kematha abang lason abang mathathe he. Mane lahoi abang matha damde. Ante la along kopipi si me kechopon long-iklo? Kechopon long ke gas ta pum phli abangke hingno-daklo. Anke kitchen abostu, kitun kedang abostu ta hingno-etlo. Fridge ta hingno-daklo. Anke ahem almari anton cho-etlo jo, dining table ta cho-etlo. Tangka me kereng lason me kechopon long ta do-ik ma? Lahoi abang ave. Apor abang ko-an ik ha? Apor abangke 1:30 lason malomlo. Tangte kosonlo la pamepdun nangli methang jongjong tong kethur plutlo ma ma? Methang jongjong pu abang kali, thana dak OC atum anta dolo, lapen ta nangcherapdunlo, lapen dak itum department asor, dak quarter dorapet atum ta nangcherapdunlo, lapen lang kedung lahoi lapen pensi kapemepdunlo. Ante la nangli ari amek hauhi abang tuve kerapdun pen tong phul ma, ma trang tong? Neli ri abangke lapulo, juntu la gas abangke mane kephlokpo kevarpo. Lapulo he, gas abang ini ke bon chek he. Gas abang bon cheklo, lapen gas jongsi bon bepo asonte ansoselo. Sitame gas abang bon chek apotsi tuve abangke pinson te laso hem anta cholappo. Pu alam he, ansi gas laso gas abang kevardunji aphan bor-ilo, amat me abang nanglek.